Ciao ti, beinvegni tiel Minisguard. Jeu sun mai staus in fan, bien jeu era buc propi buns en sunar flauta. Els tuns vegnevan sco affon semplamein mai sco quei ch'jeu level. Ei dat denton persunas che han quei talent da sunar flauta. E nus essan s'entupai cun ina vera maschina. Quist es Ricarda Caflisch. Ella es magistra da musica ed eir musicista professiunela, per exaimpel co ün concert cul Ensemble Ö. Ed ils tuns da las flautas han già fascinò ad ella scu pitschna matta. Jeu hai schau ir tadlar in concert, quei era in duo harfa, harpa cun flauta. Jeu sun ida a casa e hai ditg, jeu vi sunar flauta. Jeu vevel sis onns, a quei era in'idea clera, mai midau ella pli. Dasper la flöta traviers, che nus udin sco giüsta, suna ella auncha üna pruna otras flötas. E per musser che diversited cha do tuot, ans ho'la ün pêr puttost speravia. Tranter oter ün instrumaint chi es our dad ün öss d'üna tschevra. Ma da quel pü tard. Co prüm ils classichers, per exaimpel üna versiun pü cuorta da la flöta traviers, il piccolo. U la versiun pü granda cun tuns pü bass, la flöta traviers bass. U la flöta da lain. Eh sè, ün o l'oter es forsa già tuot il temp vi da stübgier, ma che es uossa cun quist instrumaint our dad ün öss? Quist qua es üna copcha our da plastic. L'originel es our dad ün öss d'üna tschevra e chattò es ho l'originel tar la clostra da Müstair. Ils archeologs, dimena ils scientists chi s'occupan cun roba veglia chi's chatta, vegn da quai ora cha sunaiva la flöta ens 500 ans uschè scu üna flöta da lain. Jeu seregordel aunc quei era igl atelier Terel, quei era in mument fetg impressiun impressiunant. Ti has in instrument che ha tschun onns, che savess haver sis milli onns, che mai negin ha udiu. Ed ussa audas ils emprims tuns. Quist instrumaint fascinescha Ricarda. Ella ha stübgiò vi e no e cun quei cha ella suna la flöta traviers, ho'la chattò ora cha l'instrumaint pudess eir avair funcziunò scu üna flöta traviers. Propcha dir che chi's uossa güst, quai es difficil da dir cun quei cha quels chi sunaivan l'instrumaint aint 500 ans nu vivan jo pü. Ma in mincha cas nun es quai neir uschè important. Important es in prüma lingia chi tuna. Sche la Ricarda Caflisch suna sias flautas vesi atgnamein o detg sempel, fuss bunamein d'empruar ina ga. Hm. Mo jeu hai gia buc peda uss, denton il collega, il Flavio, lez vess ina ga empruar. Mira ina ga, sti has cheu la buttiglia. In tun bass, sch'jeu dun pli pauc squetsch, sch'jeu dun dapli. Magari dad ault. Els tuns ei emprova sch'jeu astgel da trer flad in tocca cheu, schar luc cheu. A manar. Il meglier va schi has l'impressiun sco schi vesses da suflar in tec ault. Super. Gnanc schi mal col Flavio ha fatg quei. Super. Uss sto sia tuttina empruar inaga. Naja, in tec sto sia entrenar, tuna bunamein sco querlinafon, lu tschulavi on in tec pli fetg. Aber mi do in tema. L'estat, lezza di plan planet adia. Ed uss che nus vein è schon giu empau dis pli freids, stat ei atun avon porta. Ei atun ina stagiun, nua che dat adina massa midadas ed ei è ina stagiun cun massa trics. Emprem tric digl atun, la feia. Ad enzatgei che vus veis forsa è schon udiu. Igl atun, culs dis vegnan pli cuorts, allas notgs pli freidas, entscheivan las plontas a sepinar plaunet sigl unviern. Ed ellas tilan l'aua ord roma ed il best giuaden en las ragischs. Leu sa l'aua buca a far donn alla plonta. La feglia vid la plonta ha ussa negin'aua a mira giu. A cun ella è il clorofil, ina substanza verda che gida las plontas da midar ils radis del sulegl en energia. A cul clorofil se schligia si, restan anavos autras substanzas sco els minerals che dattan colur alla feglia. Colurs melnas, brinas ni cotschnas. La feglia survegn la tipica colur d'atun. Il secund tric, la glisch. La feglia colurada d'atun terlischa aschi ferm pervia dalla biala glisch d'atun che para sco dad aur. La raschun sesanfla naturalmein sin tschiel, il sulegl. Igl atun sesalza il sulegl buc pli schi lunsch ensi sur nus sco la stad. Ad ascheia terlischan els radis dil sulegl buc pli schi ferm da surengiu. Plitost sco ina cazzola sin tribuna da davon en. Entras quei paran las colurs dalla natira bia pli fermas a bia pli bialas. Mo cun quei ch'il sulegl sesalza buc pli schi lunsch ensi, vegn ei pli freid. A gliez ei il tierz tric digl atun. Nus vesin pli lontan. La stad cul sulegl ei pli ferms, scalda el la tiara. A tuttina empau sco en ina cazzetta sesaulzan pigns daguots d'aua ell'aria. Ina fina nebla da daguots d'aua ei lu la cuolpa che nus vesin buc del tut aschi lunsch. Oz ei atun, cul sulegl ei buc del tut aschi ferms, sesaulzan pli paucs daguots ell'aria. A lezza ei pli clara a procura che nus vesin ascheia pli lunsch el lontan. Seigi la feglia colurada, la biala glisch ferma, all'aria clara. Treis trics di atun che fan tagliar el al pli ferm da tut las stagiuns. E lu, cons friuns has ti? Soras, frars? Eis ti la pli giuvna ni eis ti il pli vegl? E sas aunc co quei ei stau da survegnir in friun pign? Exact en quella situaziun ei la Fadrina ell'istoria da mes sentiments. Mo mira sez. Oh. Chi uegia d'entrar ai reginavel Gold Fadrina? Vus desses savair il seguaint. Avain pochs dis so vis ün clap zicogna chi'ns purtarò bainbod il nouv possessur da quist principedi. Jau sun la proprietaria da quei casti e da quei reginavel. E quei nov proprietari vegn gnanc culla cigogna. El ei tes vainter. Barbara quintò sco che vus veis fatg in nov fardiun. Scha! Vus vulais vesair cu cha vos frerin u vossa sorigna guard'ora pel mumaint ed in mia vainter. Schi gni no e guardè. Tge? Quei object de survegnir a nossa biala tiara? Schi, fadrina, e cur cha'l poppin es naschia, vain el a ster in quista chambra. Ma quei ei la nossa chombra da termagls e da qua ei nos bial casti. Ma fadrina, tü est bain già ün'egna chambra, be per te ed eir Laurin, e precis scu vus dess eir vos frerin u vossa sorigna avair ün'egna chambra. Oh, wow, ina super idea! Sche ti vul saver sche la Fadrina ha tuttina plascher dad in fariun pign, sas ti ir a sin Play RTR sot mes sentiments. So, a quei ei schon stau per oz. Jeu treneschel uss aunc in tec cun moia butteglia. A ti, fai bien e tochen gleiti.